Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja bicíbbar 24 Októbar 2024 or mazé añár Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Sobse foóila añí onoráre 9 Októboror mubarakbad dir. Toi 9 Októboror mazé onorár muúntu házir ói no fari, honó boyan ó lamai no fari. Onorá zano, añára endilla endilla zagar mazé así de, zeçé niki net nái. Toi honókkan zodi kiccú bóijje de óile yían foóñsaite bicí duk zagói, bicí durótti di feçá foré. Hé hísabe onorálla honó hotá bora no za. Ótolla bóli añí onoráre 9 Októboror mubarakbad dir. Azim din íba. Kiyólla bóli hoilé Rohingyare Mog Bormaye ziín duk diyé, iín honódin foóra no zaibó. Toi bicí uggúa zulúmor mazé accíl de, zulúmottí difá anin nafs, Rohingyaye difá yó gorí zane de, híndilla gorí uggúa azim kuwotor sáñte difá goríyoré nizor Rohingya koum zulúmottí niyalaiyé de, nili zane de, yíanor uggúa, yíanor ezhar goijjé de híndilla uggúa bicí azim din. Toi ótolla bóliyoré añí onoráre 9 Októboror mubarakbad. Yá baade báiyain, onorá zano, Arakan Rohingya Salvation Army fottí din e Mog Borma loiyóre, Mog loiyóre, hás goríyoré loráir mazé así. Kiyólla ehón Borma añárar loi honó loráir mazé nái, tará hoçé goillá asé hoói faro. Toi loráir moidanor mazé ziín bazi táke iín óilde Mog. Toi ótolla bóli añárattú barbar ziín niki muúntu aiyér ín Mog, Mog loiyóre loráir gorá forer. Toi ar sobse boro ducmon zibá Rohingyar asé, híba óilde Mog. Kiyólla 70 bosór fán zibá niki tal di di, tal di di, miçá di di, miçá di diyóre Borma gobormentoré birai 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 biraiyóre zedún zulúm gorá faiyé, híin óilde Mog ókkol. Toi ótolla bóliyoré Mog loiyóre zibá loráir asé, íba añára honódin fúrai no farim, zetín fán niki añára Rohingya koume nizor hók no fai. Ótolla bóli alhamdulillah, onorá loiyóre añára ziyán wada goijjí, Allah loiyóre wada yían goijjí. Arakan Rohingya Salvation Army uggúa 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 mujahid ókkol honó hálotor mazé Arakanor zomin yían eri di no zaibó. Ótolla bóli añí ziín Rohingya koum ókkol añár asó, onorá yíanoré cúndoijja gorí báfibar kucíc goró. Onorá zibá niki ektelaf gorór, kiccú báiyain de ziín ektelaf gorór, ektelafor honó maáni sára ektelaf gorór de onorá. Onorá hákikotor buzí nosór, 70 bosór fán Mog Bormaye gulá kelaiyé. Rohingyare zulúmor honó hód no raké. Zendilla gorí kéla foijjé dun kélaiyé. Rohingyar mal loi, Rohingyar ismot loi, Rohingyar hár ekkán ciz loiyóre. Yá baade aijja onorá fítina ar motto Mog Bormattú kiyór háiyaror ummid rakó de? Kiyór ummid rakó de onorá? Háiyaror ummid hoçé rakí loi rakó de? Ótolla bóli hás gorí ó báiyaindóre hoóir, ze báiyain niki baár decór mazé giyógoi, settle ói giyógoi, Rohingya koólo, Rohingya koólaiyóre Arkanor mazé aibá de noó tuáñra, nationality yó loi félaiyó, ar Arkanor mazé honódin no aibá. Lekin Rohingya koólo, Rohingya koólaiyóre, Rohingya neta koólaibá, Rohingyare barbar dhoilla bodhoilla mocuwara dibar kucíc goríba. Lekin hákikot tán no, hákikot ki? Rohingyar ziín zulúm óiye, e zalim ókkol, Mog Borma, iínor muhábbot zibá tuáñrar dilor mazé asé, iín háir noó, bála noó tuáñralla. Ótolla bóliyoré, yá mone raikko, hádisor mazé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiye, endilla Kuranor mazé asé, zetará niki zalim ókkol edde kafer ókkol loiyóre muhábbot raikké, فهو كافر كفرا يخرج عن الملة. Iín mone raikko, ítara kuforor dorojattú foóñsibó goi. Toi ehón no dekíba onora, ehón no dekíba, koborot zaibar fúañti fúañti tuáñrar hálot hondilla óibo dekíba. Foóila hotá mozlum, foóila hotá Rohingya koum íba mozlum. Sániyan dusra hotá óilde Rohingya koumoré honó zulum baki no raké. Tisra hotá óilde nizor bolod, nizor dec, nizor wotánottú niyalai diyoré ar hodún decóttu ói zaito sar. Ar hodúne dec yián, Rohingya koumor dec yiánore hári loito sar. Etolla bóliyoré onora buzíbar kucíc goró, Allar waste buzíbar kucíc goró. Yá baade yián mone raikko onora. Arakan Rohingya Salvation Army, ibár asas, ibár buniyad, ibár foundation ki loi diya giyé de hoi faro né? Hókkor uore Zulumor hélaf ibár asas buniyad diya giyé dé. Ótolla Rohingya koumoré Bormaye zulum gorók, Moge zulum gorók, Rohingyar honó uggwá neta keta ya honó ek cokolor maincé zulum gorók, zur dhahaite, honó ekzon loiyóre asanir muamala gorá no zaibó, bekkún loiyóre sokto muamala gorá zaibó. Rohingya koumoré ze zulum goijjé, honó halote maf gorá no zaibó. Yián onora buzi logói, báfi logói, demagor mazé bogorai logói. Sirif Mog Bormare no, Mog Borma baade edde honó Rohingyaye zodi Rohingyare zeén zulum gorér, wallah, summa wallah, wallah, summa wallah, zulumor hélaf Rohingya koumoré insaf dibálla ibár asas. Onorattú bóut dhoilla hotá nilibó, en asas óile edukkún maramari dil, edukkún giya goijjíl, edukkún zulum goijjíl, edukkún zulum goijjíl dé. Híinire óde zur dhahait accíl, ARSA ma gúllil goi dé. Híinire Makkar ókkol, dukabaz ókkol ARSA ma gúllil goi dé. Kiyólla? ARSA de honó sino gorí no fare. ARSA de honó baár decóttu hodún aníyore hodún giyar. Ódore Rohingyar koum, Rohingyar zominottú Rohingya koum tuli aníyore Rohingya koumor fuain loiyore ham gorá foribó. To honíkkar kualor mazé asli musolman, adá musolman, iín de honó leká nái. Ze aiccé tará loiyore ham gorá foijjé. Toi baade na thaim aiccé, abar bekkúnor hákikot, bekkúnor asol nili aiccé. Ótolla bóliyore yián mone raikkó. Saf goitte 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 ahéri dorja man saf goríyum añára, incá Allah, summa incá Allah. Walakin Rohingya koumor hók har halote ma Allah toufik loiyore añára loiyum, Rohingya koumoré insaf diyum, zulumottú Rohingya koumoré niyalaiyum, Arkanor zominoré incá Allah ekkán musolmanor country banaiyum, Rohingya koumoré hók diyore, Rohingya koumor zominor hók diyore, biiznillah. Ótolla añí ziín niki Rohingya ókkol, añárar furan giya ókkol asé, neta ókkol, neta hoi, yato siyasotdan, political man ókkol, onora buzíbar kucíc goró. Onora ananiyat, inadiyat, nizor uggwá hár dormi zibá asé, ibáre furo. ARSAr loi muúntu keéngori norom óiyum, yiánoré furai félo. Onora ziyán niki One Bafor, Ataullah Abu Ammar muúntu keéngori norom, iín furai félo. Onora Rohingya hoódde noni. Rohingya zettót mazé, onora Rohingyar cizor hákikotor buzíballa kucíc goró. Hákikotor buzíballa kucíc gorá foribó. Onora ziyán niki hákikotor buzí no saiyóre, zattú ham ói no fare, taré muúme aníbar kucíc gorór. Ze tarattú honódin honókkan ói no faribó Rohingya koumolla hédmot, tarare taralla báfa sinta gorór. No, no. Zattú ham óibo, ze tara niki nizor mastana ói giyói, ze tara niki jununiyot ói giyói, zarar bútore mastana de jununiyot, ze tara nizor janore de malore Allar rastar mazé Rohingya mozlum koumolla sorof edde hóroc goríballa, dan goríballa giyói giyói, hítarar fúañti ham goríballa báfo. Nizor ananiyotore nise lamo. Onora Rohingya zettót mazé nizor giyar lamo. Ótolla onorattú golot óiye, Allar muúntu toba istigfar goró, koumor muúntu aiyóre onorattú ki gorá no foribó? Maf maga no foribó? Allattú maf magiyóre, Rohingya koumolla asóle hákikotor mazé ham gorér, ítar loiyóre, ítarar loi miliyóre ham goríbar kucíc goró, ítarar mocuwara, añárar mocuwara do tuáñra, añárar mocuwara no loi de no, añárar mocuwara loi, añára tuáñrar fúañti ham goróinna yó. Lekin tuáñra íba giya banai félaiyó de, kahawot banai félaiyó de, koul banai félaiyó de. ARSA ye honíkkale hotá no hoó, ARSA hár dormi wala, ARSAttú inadiyot asé, ananiyot asé, no, kiccú nái. Iín tuáñrare hodún ziíne hoiyé, híin ítarar bútore hábasat asé de ótolla bóli. Lekin tuáñra tarár fúañti, tarár iín fúnor duwa. Añárar iín fúnibálla añárar ikká aiyó na. Añárar iín fúnibálla añárar loi rabeta goró na. Añárar iín fúnibálla añárar loi boçók goró na. Ar yá baade tuáñra ziín niki murobbi ókkol asó, furana political siyasot goijjó de báiyain asó, ar noiya political goródde híndala asó. Onora yiáno mani raikkó. Onora zodi yián zodi báfi raikkó de óile, honódin ARSA hoóde ibá añára sára zomin yiánor mazé Rohingyar hók di no faribó, ahéri kamiyab ói no faribó. No. Honó hálotor mazé yián no. Yián honóye hoil hoi faro né? Yar age 48cán dec, 42cán dec, decoré mari loiyé de, hoi faro dec asé de índala dec. Fura duniyar kuwot wala 48cán dec loiyóre lorai goijjé de. Héçe e dec yiánor mazé yó ítarattú yó 16 wa 17 wa onorár dóilla tarár koumor bútore namor political group ókkol accíl, tará yó yián hoitó, ki hoitó de? Folana tará hoó de, añára sára honódin siyasot gorí no zaníbo, political gorí no zaníbo. Tará keéngorí political goríbo de, dec keéngorí solaibó de? Ahér solaiyé tará aijja. 17-20 luwa fura baár decór mazé boi táikke de, uggúa insán de bútore góli no fare de, hoi faro né? Uggúa insán de bútore góli no fare, bekkún baár decór mazé itará. Itará nizottí zin fool ókkol accíl, Allar fool ókkol, junun ókkol, tará larái gorí 48 decoré mariyóre nizor zominor hók loiyóre political goríyóre aijja tará siyasot de bekkún goródde dehón né? Óit fare de añárar loi yó din íba aibó. Ótolla din íbar aibar agottí báiyain, onora buzíbar kucíc goró, Allar waste. Onora añára loiyóre mocuwara goró, añárare mocuwara do. Forai no táiyo. Wallah, ze Allar uore tawakkul goijjé, qasaman billah, qasaman billah, Allar uore ze tawakkul goijjé, añí barbar ayat íba fori, fatawakkal alallah. Ze Allar uore tawakkul goijjé, wa kafa billahi wakila. Ze Allah uggúare wokil banaiyé, íbaré hí kafi banaiyé ammotto. Allah uggúare wokil banai baade íbaré hí kafi banaiyé. Íbar fúañti ar uggúare carakatdari no goré. Carakatdar no bana. To itarar khéir khéir. Itaralla ibtila imtihanat aibó. Walakin ahér anjam tarar hókor mazé Allaye supurd goríbo, hawala goríbo, tarare dibo de. To notija tarar átot dibo de. Biiznillahi azza wa jal, biiznillahi azza wa jal. To onora fúnor, junun ókkol, tará larái gorí 48 decoré mariyóre nizor zominor hók loiyóre political goríyóre aijja tará siyasot de bekkún goródde dehón né? Óit fare de añárar loi yó din íba aibó. Ótolla din íbar aibar agottí báiyain, onora buzíbar kucíc goró, Allar waste. Onora añára loiyóre mocuwara goró, añárare mocuwara do. Forai no táiyo. Wallah, ze Allar uore tawakkul goijjé, qasaman billah, qasaman billah, Allar uore ze tawakkul goijjé, añí barbar ayat íba fori, fatawakkal alallah. Ze Allar uore tawakkul goijjé, wa kafa billahi wakila. Ze Allah uggúare wokil banaiyé, íbaré hí kafi banaiyé ammotto. Allah uggúare wokil banai baade íbaré hí kafi banaiyé. Íbar fúañti ar uggúare carakatdari no goré. Carakatdar no bana. To itarar khéir khéir. Itaralla ibtila imtihanat aibó. Walakin ahér anjam tarar hókor mazé Allaye supurd goríbo, hawala goríbo, tarare dibo de. To notija tarar átot dibo de. Biiznillahi azza wa jal, biiznillahi azza wa jal. To onora fúnor, zindala larái gorír añára, añára fottí dui din baade baade zindala larái soler Mog ókkol loiyóre, zalem tres, zin niki Mog ókkol asé, Rohingya zomin hái felaito sar, honodin hái no faribó, incállah. Rohingya zomin Rohingyar átor mazé aibó. Allah taala yiánor mazé añárar dinore hefazot goríbolla toufik dibo. Rohingyar incállah ar sóiyi insaf dibo. Zulumottú niyalaibó mozlum koum íbare incállah. Onora saiyó, ótolla añí acá gorír onora buzíbar kucíc goríba. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.